Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC President wantu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene sazapezekanso chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo ndimangoswa kung'alula zompwetekayo zimpweteke, amene angakondwe akondwe, okwiya akwiye, koma ine ndimangoyima pa chilungamo. Sindimayimirira chipani ndipo sindimafuna dipo lina lililonse chifukwa ndimakonda dziko langa makamaka anthu osauka. Lero ndili ndi mapempho amene akupita kuboma kuchokera kwa anthu osauka, makamaka nkhani imene yafetereza osika mtengo amene aboma ngati simusamala akulowesani pasi. Nkhani imene yafetereza komanso zolandira ngati chimanga. Komanso ndipempha aboma pamene tikupita ku Krismasi kuti muyang'anirepo kwambiri, mukuchite think critically zokhuza anthu akundende amene ambiri aiwo ali kundende kuja kuma osalakwa, komanso milandu ya ing'ono. Imene ndi pempho limene lipite kuboma kunena kuti pamene anthu akupita ku Krismasi, boma likanaganizirapo kunena kuti anthu ambiri atulusidwe, poganiziranso kunena kuti dziko lino economy yake is on an ailing economy imene siti kukwanisa mu zinthu zambiri, zinthu zikudula, boma likuononga ndalama zambiri makamaka kundende kwathu kumene anthu osauka ambiri akungotengedwa ndikumakasungidwa. Ena milandu yawo pakana lero sinaone khomo la khoti, koma anthu akhala over 10 years ali kundende, 20 years ali kundende. So lero tipempha mapempho amene wakuboma makamaka kuyang'anira nkhani imene ya zolandira fetereza subsidy kuti aboma liganizirepo, komanso za anthu amene ali kundende. Tikunena atu mu ziko limene anthu amangokonderana okhaokha olemera. Nkhani anthu amakhoza kumangana monga amene akupangiranamo, amangana ziko liziwa mwina kwa 5 days 10 days, wakuti wamangidwa chifukwa to amangana to andalewa. Koma funso ndionena kuti kodi andalewa akamangana amakakhala kundende? Mpeze kuti anthu amene wamango mmangana basi ingokhala euphoria, anthu achemerere kuti wakuti wamangidwa makoti mwakangowapasa bero zimathera pombo. Ndi mmene zimakhalira kuno ku Malawi tu. Ku Malawi kunoko palibe olemera amene angamangidwe. Amene amamangidwa ndi anthu osauka. Motero kuti ma arrest awa ayambika awa achina zambawa ndi aliyense ati amangidwe. Muona abale anga mundikhulupirira, zimene izi zingothera mabero iyi pakana chaka choyamba, chachiwiri pakana 5 years boma lonse lizatuluka, palibe amene angamangidwe. Koma inu ndine anthu osauka ndi amene timamangidwa. Ndipo ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti kuno ku Malawi chilungamo kulibe, even kumakhoti kwatu ndalama zikangotuluka ndiye kuti basi mulandu umene uli wokupha amene sangamangidwe. Amene amamangidwa ndi mphawi, iwe ndine, obaka nkhuku, onamiziridwa kuti apezeka ndi pangolini. Kodi kundende kuti munati mupite mukamva chisoni, ena kunamiziridwa kuti anagwirira kungozuka basi kupita ku polisi kwane kuti wakuti wamugwirira mwana. Ili filimu ayi amene wabambo amagona ni mwana anga ompeza. Ili filimu anthu akuzunzika mundendemu muli mavuto woopsa. Akanakhala kuti aboma wakapena andalewa amakhala ndi nthawi yomachita visit mandende ndikumakaona mmene ma conditions akukhalira anthu akundende. Anthu akumva chisoni, anthu akugwesa misonzi chifukwa kundende kuja siwonse amene ali kumene kuja ali olakwa. Ena amangonamiziridwa, ine zimango apezera soka ali pansewu, ena kupezeka kuti andikana ni munthu wokufa ali wampha munthu yo ndi iweyo. So ndiziko lomvesa chisoni kwambiri. So izi zayambika zomanganazi imene imangokhala order of the day, kungoti angooneka kuti akumangana,
koma ano ayi ndithu kundende ndi kwa anthu osauka. Lero tisanapite ku nkhani zikuluzikulu ndikufuna ndiyalirire anthu aulumali amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ngati kuli ku dziko limene anthu akuvutika kopsa aulumali ndiye ndi dziko la Malawi limene maudindo ambiri anthu aulumali sakulembedwa ntchito. Even mabizinesi amene akusalidwa ndi chifukwa chake anthu aulumali ambiri muwaona amangofika kumangopempha basi. Iyo ngati alembedwa ntchito anthu aulumalawo ndi kupempha m'mastreetimu, koma ena aja mukaona ndi ophunzira, ena ali ndi kuthekera kuti akhoza kupanga bizinesi. Boma lathu likanaganizira kwambiri anthu aulumali makamakaso ana. Lero tikufuna tiyalirire ana aku Marymount uko tikamapita ku Nguludi, sukulu imene ya ana aulumali amene ndi osamva komanso ndi osalankhula. Ana amene wawo ali pa chiopsezo 3 months sopano kuja ku Marymount, ana amene walibe magesi. Kodi chiopsezo chimene chichi kapena nkhani imene ikupereka bwanji chiopsezo? Ana amene ajawo aulumali osamva ndi kusalankhula kuti achite communicate amaene azichita communicate polite through ma sign language. Andi ngati ana amene akukhala kwa 3 months opanda magesi ndi chiopsezo chachikulu, komanso anthu ena akhoza kuwapanga chipongwe. Ninafuna inu aboma mudziwe kunena kuti ku Marymount kukutano sopano 3 months opanda magesi. Bwera pache muzikhala ndi chisoni mukamva nkhani zangati zimene ndikumapanga machawi. Tikuthokozeni kuti maminista ena mmati mukamva, aboma ena mmati mukamva mawu amene timakuuzani pano pa DC mmathamangira ndikukagwira ntchito. Mwachisanzo tithokoze a Minister of Health amene yatamva za mzimayi amene wamwalira ku chipatala cha Baraka chifukwa cha negligence. Mzimayi kubuwula kwa 4 hours akutaya magazi chifukwa chokuti madokotala amamunyoza osamusamala. Manesi kodi tikundati ku Baraka kutu manesi akuluakulu kumene kusamagwira ntchito ina iliyonse. Ndiye tikuthokozeni inu a Minister of Health chifukwa chokuti munathamangira ku Baraka mutamva nkhani imene. Tithokozeni amene mmati mukamva mmagwira ntchito. Iyiso nkhani ya misika, iyi ya misika ya munsewu. Tipempheso a Minister of Local Government, you must act. Miseu mwathu muli misika imene amagulisira anthu mutala mweni. Siku lina muzaona zapaka pepuza pamene pana afa anthu ambiri truck italuza mabreki. So Minister of Local Government timakudziwa you are an abled man of integrity. Munasinthapo zinthu mblantaya miseu anthu akumalephera kuyenda, koma inu munapangapo zinthu zotheka. History kunena choncho ndikukhulupirira kuti so mupangaso chotheka kuti misika anthu awa amapanga misika miseu muisintha. So tikupempha kuti taganizireni anthu aulumali. Ana akuvutika, ena kulephera kupita ku skulu chifukwa chosowa njinga, kulephera kupita ku skulu chifukwa cha kusowa chithandizo cha chakudya. Athandizeni anthu aulumali. Nkhani ina imene tikufuna tilankhule pano ndi yankhanza zimene zikuchitika ku Vumbwe prison, kumene wamkulu wakumeneko akungokhalira kumapanga zibwenzi ndi akazi ayenyake, akazi ama junior anzake, pakana kufika saizi yomatulusa mfuti, komanso saizi yomazuza akaidi, kumaka apangisa mahayara, kumaka gwira ntchito m'minda mwa anthu, ndalama zokumangoja yekha. Wamkulu wakumeneko ku prison ya kwa Vumbwe kulitu gule kulichapwa cha gondola makamaka apa anthu akukonzekera Christmas. Iyi ndetu kuli nkhanza zoopsa andi afikapo saizi ya bwana yomangotulusa futi pena pali ponse. And it is very very painful kuti bwana amene wawa kwa Vumbwe akupanga zibwenzi ndi akazi ama junior wake. Akangoyamba na nyumba mwa iye akumamusatira nkazi jandu kumakapanga naye zibwenzi. Izi ndizomvesa chisoni kwambiri chifukwa sizinayenera kunena kuti men in uniform azipanga zimene zizi kumapanga mchirido onyasa. Kodi tuziriko liko even umpolisimu mabwana ambiri akuzunza azikazi akutrafiki kuzuza ndo majeno jutozi kumangopanga nawo zibwenzi. Ngati siupanga naye chibwenzi ndiye kuti basi iwewe uziwe kuti yako ivuta. So nkhanza zimene zizochitira azimayi apolisi komanso a prison zimene zikuchulukira kwambiri muno Malawi. Men in uniform
So you need a minister, you need to discipline your people, you need to discipline men in uniform. Chifuka zimene akupangazi ndi nkhanza. Nkhani zathu zikulu lero tikupempha kuboma. Kunena kuti pamene inuyo aboma mukupanga maprogramu ano omathandiza anthu osauka. Programu iyi imene mukuyenera kuti muyiyang'ane kwambiri ndi programu ya fetereza iyi. Programu ya fetereza iyi kunali bunosi mukanangu iyimisa kunena kuti anthu azikagula okha chifuka bwana chilungamo chikafuna kuti tichinene mochibisa tizakupwetekesani 2030 ili pafupi anthu anakhulupirira kwambiri boma limene ili la DPP popereka ndithu fetereza kwathokoza profesa fetereza wa 10,000 koma fetereza uja bwana akugula ndi mavenda tikunena tukuboma kumakamakaso ino ya Minister of Agriculture akugula ndi mavenda komanso mafumu ena ndi alangizi ena aku agriculture akupanga za chinyengo kuti munthu wosauka akagule fetereza uja wa 10,000 akuyenenanso aike pamwambapo another so 20,000 ngati 40,000 ena akugulisa 50 ena akugulisa 60 kuti munthu zina lija kuti lituluke kuzera alphabetical order akumanena kuti ayi ngati uli ku ZWM chani uyeneranso upereke ndalama yokwanira 20,000 kwa anthu kuti akuitane nsanga zina longati palibe munthu wake mwina anamwalira kapena anachoka akumagulisanso imeneyo kumutenga fetereza ja ndikugulisa ndalama zambirimbiri ndikugawana. Programu imene mabwana kubomako mokukondani mukanango iyimisa chifuka inu mukhoza kumaona ngati zinthu pa ground zili bwino koma sizili bwino olozolandiralandirazi ngati zachimangazi omwewo amangolandira anthu omwewo kaye izi zayambika zomangoti nyumba 4 ati ndi ufumu nyumba 8 ati ndi ufumu zimenezi zikuononga kwambiri programu ya kongola kwambiri imene munakonza aboma kuli za chinyengo mutsholomo mukapita kutsholoku mukapita kuchilazulu mukapita kumangochi mukapita kumachinga mukapita kuzomba tinene kuti muchidule pena pali pose programu imene iyi ya fetereza it has been marred ndiyo nongeka kwambiri tiyambe kuitchula mavuto amene akukumana ndi Amalawi ndiye kuti zuwa likhoza kukalowa koma mabwana mudziwe kunena kuti nkhani ya fetereza osika mtengo wa 10,000 anthu akupanga naye madiru ndipo anthu akulemera mafumu ena akungolemba anawo kulemba azilongo awo kulemba makhazeni awo anthu eni amene anayenera kuti azilandira achite benefit ma beneficiaries amene owo akusalidwa kwambiri ndipo sanalembedwe izizi ndiye muziziwe ku Malawi ndiye kumeneko anthu sitimakondana kuli azigogo kuli anthu okalamba kuli anthu odwala amene anayenera kuti achite benefit ndi programu yokongola ya Arthur Peter Mutharika ya 10,000 koma ayi ndithu mupange kafukufuku anu mutumize anyamatanu kuchipaniko mukapange kafukufuku mpeza kuti programu imene iyi sili bwino anthu akudandaula ndiye ngati ena wanzanu wa MCP anatuluka mboma chifuka cha kusamva akalangizidwa ine ndikukhulupirira kuti inuyo mwina muzimva muzithamanga mukauzidwa kunena kuti kwakuti kwachitika chakuti kwakuti kwakuchitika chakuti. Nkhani ina yayikulu imene ndikufuna ndiyipereke kuboma mama wa uno ndi ya mchitidwe kapena mavuto amene akukumana ndi akaidi anthu amene ali mu ndende mwathu. Bwana mudziwe izi kunena kuti pamene mukuganizira zochita padoni musapange za ajawo amango achita padoni azibale awo koma mufufuze nthawi zina tazinyamuka ninu bwana ngati president kupita kukacheza kuchichiri kuja mukaone mmene anthu akuzunzikira mukaendere akundende akuzomba mukaendere kumangochi mulanje Tcholo Nzimba Karonga Chitipa Nsanje Mwanza mukaone condition ya anthu mene amakhalira mundende za polisi mukamva chisoni komanso mukafufuze kwambiri kuzera kwa anthu anu ma magistrate majaji akuluakulu akundende mukaone milandu ina anthu kumene koko angokhala ndipo sanakalowepo ku koti ina ndiyona miziridwa koma yeti boma likuononga ndalama zambiri kumapeza chakudya chakeso chosakhala bwino anthu amangochipanga madiro. Ine ndikanapempha kunena kuti nthawi ino anthu aone kuzizira anthu aone meaningful change kunena kuti tili ndi boma limene lili ndi welfare ya anthu makamaka akundende tateni kundende kwa anthu ena muatuluseko
mutuluse anthu ambirimbiri inde anthu ena akhoza kudana nayo statement imeneyi koma chilungamo chake nchonena kuti anthu osauka ndi amene ali kundende anthu olemera sakhala kundende. Mukaone milandu imene ili kumeneko ina ndiona mizirirwa kuti ayi amene iyi anapezeka ndi pangolini koma ili diru ya polisi ndi anthu amene amayang'anira za zinyama zakuchire kuti apeze ndalama chifukwa pali programu imene anthu akumapeza ndalama akapeza anthu amene ali ndi zinthu zimene ngati ivory ngati pangolini koma munthu sizikumukhuzayi ena akunamiziridwa kugwirira ana kuti ade anagwirira mwana so kaironso madokota athu ambiri ndi achinyengo amangolandira ndalama ndi kulemba ripoti sola chinyengo even apolisi athu alibe investigation mechanism yokuti afufuze kuti kodi zimenezi zikunenedwa zindizoona koma chilungamo nchonena kuti boma ili la DPP mupange chothekera kuti muchite emputendende zathu as a way yopulumutsiranso ndalama zimene boma likuononga kwambiri. Kodi mukuziwa inu kunena kuti agalu ajawo anabedwa aja pamwezi amaononga 14 miliyoni chakudya chawo agalu amene ajato anabedwa aja amaononga 14 miliyoni ndiye aononge 14 miliyoni ya agalu aononge so ndrama zina muononge so ndrama kuja kumachedwa kundende zathu. Bwana ndimakupempha nino ma authorities kunena kuti yang'aniyani kundende kuli mavuto ambiri kupita iniyo kuti mukapite kumaula mukamva chisoni kuona anthu mene akugonera kundende iniyo kulira kugwesa misonzi kumene kuntu anthu amachita kulukana izi tukunena izi sikuti tingonena kwa ine amene ninamangidwapo ndinakaziona kundende ya kumangochi kunakaziona kumaula kumene sinakalowe kwene ndikuchichiri nimafunafuna ntalo wako ndiyeso khayaoni mangawo alipati anzathu ajamuka ni manga ajamuka naye sesatu abale ndipite kuchichiri ndipite kurumpi ndikaone mene tuwa yanga nali nsana imalize ndikaone mene ndende zilili kumene koko koma chilungamo chake nchonena kuti akaidi akuzunzika kopsha chakudya kulibe ena odwala ena azigogo onena kuti kodi amene wawo anati abwerere kumuzi angakamupendani angakamumenye ndani. Bwana Mutalika ndi timu yanu pangani chotheka kuti muchite visit ndende za kuno ku Malawi. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.